Jatin tiang buka jani. Wénten niki mangkin ring jagat Kauripan. Ngiring sakti Ida Déwa Agung Putra, Jayendra Putra. Liané sing ada lén. Ida Widagda, wikan ané rauh lakar nyingakin kawéntenan sarwa tubuh tetamané iriki. Cek rasa-rasa liang, tan wénten kal ngaé ané madan kekéwon. Sangkala jagaté iriki aman, aman bumi iriki, cek aman. Sangkal yén sida anduk pang terus aman. Terus sapunika, pang aman. Sakéwala. Ah. Oh. Sing nawang nak ba tua. Ngangsel cepok dogén ba ngangsur kaling ping telu. Yé. Nyén, ah? Yé. I Kampil ni. Inget salam drama dugas ipidan. Ya. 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 Dingeh ortané. Kén. Jani Kampil ba dadi mangku né, oh. Kén. Kampil. Oh, nak kéngkén, Mak. Pangendan kawi. Sekala ida dané krama, anggo sing adi pan makelid. Mula digaén. Oh. Gumi kena Covid. Pariwisataé mati. Sing nekang dolar. Nah. Dadi maklar. Kéngkén. Kenehé adep jani ji 200, bin 3 bulan adep ji 300, maan bati 100. 100 maan bati. Ada instruksi Pak Jokowi, man korupsi di stop. Sing dadi korupsi. Tidak ada nak membeli tanah. Aduh, belum. Belum. Belum lagi. Mana balian tu ngubadin. Oh, tu ngarannya. Ajang petaka. Karena menurut beberapa referensi, oh, bahwasanya penyakit itu datang dari internal dan eksternal. Apa ada internal? Internal itu dari dalam tubuh sendiri, eksternal dari luar. Wayah, wayah ilmu bodoh. Jani gumi suud Covid, liu ngatin bawang. Ngatin bawang. I sini uyah aku perisan. Bejak dari yang besik. Minum. Karena kayu manis itu adalah vitamin C dosis tinggi. Ah, setungkara lempuyang sakit gigi seger. Kan ané tepuk tangan ngena di TV, maan hadiah batako. Ini kalau Bang batako kayak Pak Bupati. Terus Pak Bupati. Aget Pak Bupati pemekan. Cang, boleh TV kesang-kesang bayu. Kalau berbalik Bupati apa kadén kan orang. Yang penting kan ya nu né kéné-kéné nu dadian aja makedéan. Yang penting ada Bu Rat, nah, ada Bu Nam, aja. Kebus nas cie patuh. Ya. Aja kebus jangan. Nah. Apa? Berarti ci kena komplikasi tu. Harus segera diobati. Kalau tidak bisa stroke ci. Wah, benar. Benar. Bayu wono. Won, kan? Semangang nyak ngentut. Oh, biasa. Biasa. Bayu won. Won. Ah, kéné. Nawang, punyan cemcem. Nawang. Alih doné gemel. Oh. Suba lantas gedung kara. Kéngkén. Mati. Nu ngajak lagi gitu. Yang beragas sih, kakak. Biasa badang. Men. Ah, penyakit internal dari internal. Ah, penyakit eksternal dari dulu luar. Oh, ané uli. Kadang-kadang nak percaya kena liak. Kena disti. Oh, iya. Anu hanrang jano. Kenapa benar, benar? Kena ban yén nak mula kena liak penyakit. Kéngkén. Uling ada nak gelem teka, pot. Oh. Idup pang damar sendiri. Nah, tolih. Apa tolih ni? Mantrin. Oh, damar tolih. Sing tain gulu. Ada. Damar. Damar. Oh, benar damar. Oh. Tolih cayan damar sendiri. Oh. Ya. Yén cayan damar sentiré bah kaja. Kaja aku nebah né. Berarti Engkén to. Oh, ditu sakité. Sempit. Tani, Bo. Apa ditu penyakit apa engkén? Berarti lengis damar sentiré gelah. Itu prediksi. Seken ngomong aja ini, seken. Seken né ngomong. Itu logika. Iya. Logika macam. Oh, ya, gelah. Lengis damar engkén to. Cek saja. Pentingnya gini. Oh. Artinya menurut apa dan itu pendapat-pendapat orang bijaksana, 80% sakit iman. Orang-orang di depan ini tidak boleh pulang. Nonton sampai jam 2. Gitu. Jadi, cara berpikir gini, bemekong ning dibi jak selek sen Pak Bupati kal mabalih gitu kan. Yén monto kéwang itung gumi bin bani semeng bebangun. Kal ngurus gumi bin mesti balik drama. Munas icang sing san mabalih. Yén bo, tapi beliau tetap mendukung. Ratu doang. Bah! Apa né, anak? Yang cipsu. Ida Dwagung nu sibuk. Sibuk, engkén. Sibuk ngurusang pasar. Bagaimana caranya? Waduh. Lén. Lén bayu. Waluya kadi Sang Hyang Surya. Ngat saking kangin ical kepetengané kadi rasa Ratu Agung Putra. Alih bedaja sing ada. Alih. Wéh. Wéh. Agung Putra to. Cia. Wah, ampura. Ya, ngawak. Gak, gak. Kéngkén sesanané patut dadi parekan bener. Pang sing ulian cai nang Doli. Kadi rasa cenik kelih tua bajang. Parekan gelah pedampian. Pang sing ulian cai pinika tangan kiwa tengen gelah ngrereden linggih gelah. Patut. Majeng ring uleman sampun wénten boga samatra durusang angkah. Aing jenemen. Sing dadi bena niki. Sugra Ratu. Dadi sing mimpas cara atur cai. Wir kadi akasa tan kapiambeng dening mega kayun kemah. Luir kadi sananing karti pemasa. Galang padang kayun gelah. Mapan. Yén luir kadi wilang-wilangin gelah. Uling setepat batan waton kadi rasa cai gak dado nyat pada linggih gelah. Kadi rasa sing rered. Yang sakadi I Gunung kalawan ipun I Padang. Cokor I Déwa gunung, panjaké padang. Becik katon ték padangé nénten ja wénten tios sané mahawinan, I Ratu sih kapit panjak. Linggih I Ratu becik gunungé, nyén ranang saling, padang. Saling karuan. Sangkal guru wisésa kalawan masarakaté, pang nyak cara I Titi kalawan I Pangancan. Pang nyak. Luir nian asta brata asta dasa pramiteng Prabu Catur Naya Sang Catur Pariksa. Da pesan lakar lali. Unduk danur dara apa buin Gandarwa Weda. Unduk ané madan balih-balihan tari wali. Né sing dadi. Tuh. Cara raos cené mara atur cai. Unduk pangresik né madan tari mandala, utama mada muang nista. Pasayanikang papunahan praya jana, natanana baya pakewuh, sing ada lakar sané kajejehan olih panjak gelah, tan ada ané kajejehan, tan ada ané ngrewedin panjak gelah. Tuh, né mula ulati gelah. Kéwala, mapan né suba tengai, Nang mai ci parek tangkil kapining gelah. Pil. Pil. Ya. Kéngkén nak ayu, nak jegég. Kéngkén itu ayu to, boya nana. Bes maresan gelah kesah kelawan i adi uring di pamereman. Inggih. Né kadi rasa tan mariangan gelah. Cai nawang ija mirib i adi. Nah, yén Yari biasané jam segini ring taman to. Yén galah cara jani di taman i adi. Betul. Yén kéto. Tiang sing idang gelah karena jalan mesti ke taman. Darah ke taman. Yang, da ja bes sanget bibi ngaju mangalahké buka gelah. Jelé melah adané gelah dini di puri. Mula tuah bibi ané serahina ngiring gelah. Apa buin lantas? Kadi rasa uling satepak patan waton bibi suba nyan pada ngiring pajalan gelah. Ratu Déwa Agung Istri, boya ja titiang aju manggan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Mawinan Palungguh Cokor I Déwa medal sakadi pregatané nikin titiang mangda tangkil. Menawi wénten jagi pacang baosang ring titiang, durus mabaos, Ratu Déwa Agung. Mula saja ada to bibi, bedik sing lempas kéngkén cara atur bibi, ya. Mangda mai. Bibi. Inggih titiang, Ratu Déwa Agung. Yén ingetang anaké buka gelah kéngkén pajalanané suba liwat bibi. Kadi rasa sing pocolnya. Ida I Beli Agung dini di jagat kauripan. Molihang sayembarané. Nyak lantas misi kéngkén cara kayun gelahé. Mawastu lantas gelah sida dadi rabi dini di jagat kauripan bibi. Yén buat sayang Ida I Beli Agung, saja sing ada nyaman pada. Kéto masih aji miwah ibu matuan gelahé. Luihang kén Ida Anaké Lingsir di puri bana nyayangang gelah. Kéngkénang ban gelah nyan buin lakar ngwales buat sayang Idané dini di puri, bibi. Ratu Déwa Agung Istri, madaging sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Aget masih Ida Déwa Agung Putra sané ngamolihang pasawembarané. Ida maraga wicaksana, panjak-panjakan nénten purun riki ring Ida, duaning Ida dana wicaksana ngamel panjak riki ring jagat kauripan, Ratu Déwa Agung Istri. Kénten taler Palungguh Cokor I Déwa. Cokor I Déwa maraga istri mautama. Satya pratini sané gelaran Palungguh Cokor I Déwa. Nika awinan Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Mula tuah kéto, bibi. Swadarmané anaké buka gelah lantas dini adané di puri. Nimitan ia mangkana, unang tumulung awaknyané saking sangsara. Panumadiané manadi manusa to ané pinih mautama. Sawiréh tuah i manusa ané ngelah idep, ané keneh bana milah, ané cén beneh, ané cén pelih. Yén suba kakatonang pelih, da to tuutanga. Yadiastun sang ngawurang. Yén suba kakaton sing beneh, kakaton tan rahayu, da to. Istri sané maguna riki ring jagat, Ratu Déwa Agung Istri. Jalan bareng-bareng melajah, bibi. Senuné iraga maurip dini di jagaté, mula sing suud-suud lakar melajahang padéwékan, buin besikné kéné, nah ja mai, bibi. Bi. Inggih titiang. Kéngkén ja suba pikamkam gelahé dini, ngetakang buat para istriné makejang. Gelahé dija semengan saget suba nilar puri. Nak kija bi, Paman? Ampura, Ratu Déwa Agung Istri. Titiangé rauh tangkilé mriki. Nak mula jagi ngrereh Rakan Kordéwa. Nggih. Oh, sing ja beli ngiring kadén beli parekan Ida, eh. Walaupun saya parekan kan tidak tiap hari saya harus bersama. Tuni semengan sing ja Paman menakin rakan gelahé ngiring ka jaba kéngkén. Rambutnya keriting. Kulitnya putih, nah misi buléan gedé. Kalau tidak salah saya menerka itu rakan I Ratu. Ida Beli Agung. Pakai trail warna merah. Negang trail warna merah. Konpoi benang kelod, ngandéng cewek. Ida Déwa Agung. Ya, Ida Déwa Agung ya saat itu. Eh, sing dadi benang kéto mamunyi asan-asan sekanan. Cara jani sing dadi aso-aso kéto. Be pasti. Nah, pasti. No, apa adané tahu kape to nasinya? Apa tuh? Kamu nanya. Eh. Ampura, duh nika sané panggil titiang wau magelut bangkiang malaib mriku ngelodang. Kira-kira mesen paras asané tu. Hah? Mesen paras. Nak lén ya beroto. Sing ya rakan gelah, ngudiang rakan gelah bin mesen paras. Oh, anggo, pasti anggo membangun no. Anggo membangun. Dija? Naik peken Gianyar, eh? Sing di Beringkit. Tapi ini gitu. Injak pejalan, sing gitu. Eh, gua ngajak main ke puri, itu orang liu nang lahang sandal, bro, kamu main. Mai malu. Tapi, iya. Saja. Wéh. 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 Cek ngetik tang limané. Eh, eh. Kéné nah. Eh, tapi. Yén di bipuané ritatkala gelah medal, kadi rasa nujoh gelah. Seminan, eh. Patuh. Wéh. Ya. Kéngkén. Sing di jangan. Nah. Nih. Tapi tangguh prajani ada apa? Sing sami lé merasa. Mati saja. Layah tak mendulang aluh dan hidup. Wéh, Adi, aksamang beli. Sayuwakti kaselengar beli ritatkala medal dina mangkin. Yén biasané, kadi. Ampun. Sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini, tahu nggak? Tahu? Eh, Adi. Indayang Déwa matur becik-becik. Indik napi puniki wicara sané ngardi Déwa Bramantya kapining beli? Napi malih aturang titiang? Yén nyatkala sampun sané serahina ngiring beli sampun matur ring titiang. Lalu ngogija beli wau. Nganén céwék. Tan san beli ngelah pakaryan tiosan, ah. Kadi asapuniki kan dados sang atur, medal kajangkut dong kadi asapuniki pangargan. Nawang-nawang tu sira niki madué anu, kekaryan niki mangda uning cang sira. Wéh, nyén bin? Nyén bin? Nyén nekel ngiring Ida, nyén bin? Liu buluk. Ada. Wéh. Buluk ngawang-ngawang. Nyén. Wéh. Nyén, di nyaman beli, nyaman beli. Ya. Mangkin-mangkin dumun. Dadosné parekan beli matur sané asapunika ring anggané déwa. Parekan gelah. Iya, irawit. Nggih, yén batak nak tios ten gegoken Ida Yari. Bil, baliané, balik nyaman sini. Ni balian. Adah, pang tawah. Eh. Akar melusang. Bo. Ni nyén micayang udeng. Gelah. Pih, ratu. Majejanteran. Wah. Luung. Kamen kancut luir kadi nyapu jagat. Toné luung pinaka pawakan purusa. Betul. Yén bungut ciné lantang. Eh, yén bungut lantang. Kawang. Kawang. Nang tolih. Dadi balian kamu. Lebihan, lebihan bibih balian. Yén ni nyerah. Eh, Bil. Wéh. Oh, baliang bibih gaé. Baliang bibih gaé bengot nané jani. Kadén serané irino ngiring gelah. Tumén jani di pesembangan semitan Yadi cara kita. Tan mari bramantian Yadi kapining gelah. Ulian bungut ciné ya. Ajeng. Mabel. Ah. Amai, amai. Kenyar, kenyir lemon. Ah. Jumunan lalu jani matur diajeng gelah, eh? Apa tepuk mara? Apa orang? Apa orang mara? Kadén dia. Eh. Apa orang mara dini? Maksudnya? Mara apa orang dini? Matur ring Ida Dwagung Istri, apa orang beli? Ada anak lanang bokné keriting. Bokné keriting. Negaang teril barak. Ah. Nganeng cewek. Berdasarkan fakta yang ada di lapangan. Oh, artiné mula seken-seken. Berarti seken ya Ida Dwagung kéto. Cara munyin beli, eh? Nyi, anak buah Chandrawati nih. Maksud lo? Hukum cerdas nyi. Nih, Pak, bani hukum cerdas nih. Udah satu arah punya. Kéngkén unduk ké melang malih. Nang tolih, semitan Yadi. Ulian cai bungut cai matur marung. Nang seken nang matur ketagihan kéngkén, Pak. Kéngkén atur paman marung seken kéto. Nih. Mumpung ada dini. Terus masalahnya apa? Eh, ulian Bibih belié Ida Dwagung kanti miengan. Ulian atur cené, yadi bramantya kapining gelah. Ulian atur cené, yadi bramantya kapining gelah. Jangan-jangan dengan melihat, jangan-jangan dengan melihat terlalu larut dengan HP, media sosial itu, sehingga datang suatu godaan, menggoda perkawinan singgih Ratu. Maka sujatiné kéngkén nang mai malu, Paman. Jeg sing kekenah ben gelah, sing usut ben. Da jedeng ben mai kulit kekéto, acum ja. Diolah, Ratu. Kéngkén? Pisan manten, Ratu. Kén? Pisan manten, Ratu. Ya, pisan kéngkén? Sampun titiang iring. Di mana Ratu polih barasana kirim itu? Apa bisa langsung? Raos gelah suba kéto. Uling gelah matangi kesah kelawan Yadi, suba katangkil ban cai ajak dadi. Patut. Semengan mara matangi. Apa? Masiram, ngalih sekar muspa. Sing ngembus payas, sing ngembus payas. Nyalut lana. Muspa nunas icang jagaté pang landung. Ngastawa gitu sayang Widi. Terus suba datang ke desa-desa. Kemudian? Melihat keadaan masyarakat. Nyelohin panjak gelah. Kéngkén mirip. Ada boga, pariboga, upaboga. Nggih. Apa suba jangkep panjaké kéngkén. Kadén kéto pamargin gelah. Patut. Adi. Coba Déwa ngulah-ngulah kan masih to. Men besi percaya kan i rawit kan. Men to matur kéngkén anu. Kenapi mangkin antuk? I Déwa sampun miragi. Ah, sampun napi atur parekan. Ya beli wé, né malu. Cang ke mana sengiah ditu di perantanan? Sing, cang usul dé nah. Kaya ngigel di pina, cang dadi putrana. Adi gitu. Wah, bos ini. Wéh, dadi putra né. Nah, ke mana sengiah? Kané Tuh ngelasang. Ané mai kané ya. Cang mangsang. Ai, nai. Mai jati lo. Ayo, eh. Mina, mi, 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 mi. Wéh, Kalija né. Kalija. Misi metakén kéto. Magelut mah, magelut mah. Ratu Beli Agung. Nyalit manah titiang matur malih ring linggih beli. Dong sampun ja, pati kacuh titiang ngraos, nyenguhang beli sané nénten patut beli. Riantukan, yukti ketah sakadi mangkiné, ajerih yukti manah titiang, pét pradé beli yukti madrué kayun nwapara malih driki Beli Agung. Adi, I Déwa minab kantun éling. Ah, sampun napi baos beli ritatkala kapertama kacunduk kalawan I Déwa drika ring jagat Dawapura. Déwa minab I Déwa éling. Ah, sampun napi ritatkala matemu drika ring tetamanan. Wénten-wénten manah nwapara malih. Adi, yén dados antuk beli nunas, ping siu keti beli jagi numadi ka jagaté. Mangda prasida masikian sareng I Déwa. Kémaon. Duaning wénten kedah baos Ida I Beli. Mangda prasida Déwa kalawanin beli nangkil ring paseban. Ngiring-ngiring mrika lunga ka pasekan. Manawi ta wénten sané mabuat, pacang kapicang Ida I Beli Agung. Pastika wénten baos sané kalintang utama ring beli kalawan I Déwa. Yén kadi asapunika, mangda nénten kasép ngiring beli. Tan péndah kadi Ida Sang Hyang Surya, tatkala Ida medal saking angin, nyinar ring panjak, yata daging kuli sami sapunika, Ratu Agung. Paman, dadi di pelengan jani sing nglénan, Paman merasa bangga di padéwékan. Inggih, inggih. Gelah masih merasa demen. Apa mahawanan? Paman kadén suba nawang. Gelah masemeton ajak dadua. Janten sampun Ratu salulut asih sareng Ida Hyang, tan naenin wénten kajendelan napi-napi. Nah, mangkin titiang malih mapaungu atur. Men, men. Nadaksara Cokor Déwa micayang baos ring titiang, baudana kriana sami mangda wénten jaga rahat jaga kanayang. Lédang Ratu mapica ring titiang, mangda sida antuk titiang ngamanah. Wan ipah gelah. Kayun Cokor Déwa, mangda sapisanan Cokor Déwa ngabuh wacana ring Ida Hyang, ring titiang sareng sami. Bener, tumbuk kejang bisi, Paman. Lautang Paman majalan. Titiang ngiring. Baos beli, tuan pinih mautama. Beli Agung. Déwék titiang sampun ika taler yadi. Pastika sampun sayaga jagi nampa nyuwun. Indik tel pawacana duéné pastika wénten rahat sané jagi katiba ring sikian titiang. Adi, Diah Jarendra Putra Déwa. Titiang, Beli Agung. Itu masih Adi Ambarawati. Ini beli patut ngidih olas marep tekén Déwa. Abesik I Déwa suda suba madan pragat. Nglarang upacara pawidi widanan. Kapuput antuk Ida Hyang Mahayati. Kayun beli, I Déwa apang prasida ngaturang bonya, ngaturang punia ring Ida Anaké Lingsir. Arin beliné wantah jagi nampa nyuwun, jagi pacang nglaksanayang napi titah beli. Ini jagi ngaturan pamuput raos, pamuput atur mrika ka telenging wana. Bener. Ngaturan punia ring Ida Dang Bagawanta. Minab sané tiosan beli, titiang jagi ngiring. Napi ja indik pawarah beli ring sikian titiang. Jana mangda puput kalian Cokor Déwa, paripurna tan wénten jeda napi-napi. Sapunika mangda kémawon titiang nunas ring Ratu Agung. Titiang tan mapisalah Cokor Déwa wau. Pengrap pangawinan janten salulut asih Cokor Déwa ring Ida Hyang. Mangkin indayang, kénkén Cokor Déwa maliang, sikian bebaosané, sikian pikayun Beli, mrika, lunga ka tengahing wana, mangda titiang sapisanan polih macecingak, uning ring kawéntenan panegaran beliné mriki, Beli. Adi, Diah Ambarawati Déwa. Ada tel wacanan I Déwané buka kéto, beli sing mapisalah. I Déwa lakar nutug somah tangkil ring Ida Hyang Mahayati, ngaturang Resi Bujana. Masih adi. Kénkén baos Ida I Beli Agung mula tuah patut adi. Lakar ngungsi alas, ngungsi wana. Pastika akuéh sarwa megalang, sarwa mangsa. Lénan kénto mula tuah pamarginé sripit pesanan. Beli. Yén sakadi manah titiang, pateh sakadi kayun beli. Cutet. Bang yang titiang néwék kairingan antuk parekan titiang makakalih. Jagi lunga mrika ka telenging wana. Adi. Adi ngiring Ida I Beli dini di puri. Beli masih sing lakar makelo kemu lunga ka telenging wana. Do adi salah tampi. Adi. Itu masih Déwa Diah Ambarawati. Yén aliang di semitan I Déwané rasa baat I Déwa. Ngicén yadi, belin Ida Déwa lakar ngungsi alas. Sakéwala da Déwa sumanangsaya. Ada beli di puri, kéto masih ada i paman. Sing nyandang Déwa sumanangsaya. Inggih, Ratu Tiang. Yén mungguing sampun kadi asapunika runtuh pawecanan beli, pang tan sangkian ngatur titiang, dados jangjang-jangjang beli pacang lunga. Inggih, durus beli bebaos. Titiang pacang nyantos beli mriki ring puri. Sakémaon pinunas titiang yatna-yatna beli ring tengahing margi. Yén sampun sami pampun marasa puput, digelis beli matulak. Suksma Adi. Kéto masih Paman. Nggih, titiang. Salawas gelah lakar lunga kema ka tengahing alas. Da Paman lakar tuna pariyatna ngemit Ida I Beli, kéto masih ngebag jagat gelah. Yan inggih punika ten panjang Cokor Déwa magaosan. Punika wantah swadarman titiang ngemit linggih Ida Naga. Kéwanten panglungsur titiang. Duaning Cokor Déwa jaga mamati, makinti asa, tiasan jagat duéné mangkin. Lédang titiang nunas, ngranjing nuwun Ratu ka pamrajan. Matur nuwun ring Ida Hyang Siwa Guru, ring Ida Hyang Déwata Déwati, Raja Kamimitan Cokor Déwa. Mugi